قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, Аллагьгъа болсун макътавлар. Аллагьу Таала бизин адамлардан этип, бизин Адам алейгьиссаламны зюрриятындан этип, Ибрагьим алейгьиссаламны миллетинден этип, бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этип яратгъангъа Аллагьгъа болсун макътавлар. Къардашларым, Аллагьу Таала бизге Къуран булан да ва Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислери булан, суннаты булан бары да затны гёрсетген, ачыкъ этген. Тек бир-бир ишлер бола, бир-бир агьамиятлы ишлер бола, биз оьзюне къарамайгъан, оьзю булан амал этмейген затлар бола. Ва шулай биз оьзюнден гъафил турагъан, гъафлатдагъы шулай агьамиятлы ишни эсгерме сюемен бугюн, шону баян этме сюемен. О да дюр, къардашларым, биз оьсюп гелеген бизин гиччи поколениябызгъа, бизин яшларыбызгъа тюз тарбия бермекни гьакъындан эсгерме сюемен. Оланы иман, ислам булан тарбияламакъны гьакъындан сёйлеймен, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. Гьей сиз иман салгъанлар, гьей муъминлер! قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Сиз сизин де, сизин агьлюлеригизни, ай къатынларыгъызны, яшларыгъызны жагьаннамны отундан сакълагъыз, дей. Аллагьгъа мутаъ болуп, Аллагьгъа ибадат этмек булан. وقودها الناس والحجارة. Оьзю шо жагьаннамны оту янажакъ, дей, адамлар булан да ва ташлар булан да. Ай капирлер, оьзлеге къуллукъ этеген ханчлары, идоллар булан да ва адамлар булан да янажакъ, дей, шо жагьаннамны оту. عليها ملائكة غلاظ شداد. О жагьаннамда болажакъ, дей, малайиклер, оьзлер къатты, гючлю, рагьмусуз малайиклер болажакъ, дей, онда. لا يعصون الله ما أمرهم. Аллагьу Тааланы буюрукъларына асси болмайгъан, ويفعلون ما يؤمرون. Ва Аллагьу Тааланы буюрукъларын этеген шолай малайиклер болажакъ, дей. Башгъа Къуран аятда айта Аллагьу Таала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة. Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, дей Аллагьу Таала, сени агьлюнге, къатынынга, яшларынга намаз къылмакъ булан буюр, дей. واصطبر عليها, ва оьзюнг де шо намаз къылып, сабур этип намазынгны сакъла, дей. لا نسألك رزقا. Биз сенден ризкъы тилемейбиз, дей. Ризкъы талап этмейбиз, дей Аллагьу Таала. Бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта: نحن نرزقك. Биз сагъа ризкъы беребиз, дей. والعاقبة للتقوى. Талайлыкъ боладыр, дей, Аллагьдан къоркъагъанлагъа. Гьарибиз ойлашып къарайыкъ, къардашларым, биз шо Аллагьны буйругъун юрютебизми? Бизин гьайыбызда боламы яшларыбызгъа намаз булан иман, исламны уьйретмек? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, сиз эшитген гьадис бу, кёп эшитгенсиздир: مروا أبناءكم بالصلاة لسبع سنين واضربوهم عليها لعشر سنين. Сиз яшларыгъызгъа намаз къылмакъ булан 7 йылдан башлап буюругъуз, дей. Ва 10 йылдан башлап шо намазны къоямса яшыгъыз, шогъар уругъуз, дей, шолай буюра Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва урмакъ да мунда шариатгъа къыйышагъан кюйде болма тарыкъ. Мисал учун, Умар асгьабаны алсакъ, къардашларым, Умар асгьаб сав гечелер булан намаз къылып болгъан. Ва гечени ахыры гелгенде, ай, шу эртен намазгъа аз заман къалгъанда, шо заман уьягьлюлерин, къатынын, яшларын тургъуза болгъан. «Ас-салагь, ас-салагь» деп айтып, намазгъа туругъуз, намаз, намаз деп айтып тургъуза болгъан. Биз де шолай къаст этме тарыкъбыз яшларыбызны эртен намазгъа уьйретмеге. Тагьажжуд намазгъа тургъузмасакъ да яшларыбызны, уьягьлюлерин, эртен намазгъа тургъузуп, межитге гелип уьйретме тарыкъбыз, шолай тарбия берме тарыкъбыз. Имам Гъазали рагьматуллагьи алайгьи айта: «Сен бил, – дей, – сагъа яшынг аманатгъа берилгенни. Ва ону таза юреги багьалы жавгьардыр, – дей. – Огъар сен не гьыз этсенг де, шо къызны аладыр дей, шо яшынг. О саялы биз гиччи, яшыбызны гиччи заманындан берли бары да яхшы затгъа уьйретме тарыкъбыз. Биз яхшы затгъа уьйретмесек, гьалиги замандагъы гёрюп турабыз, телефон бар, телевизор бар, яда буса яман къурдашлары ону яман затгъа уьйретежек, яман затгъа тартажакъ. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде, ата, дей, яшына яхшы къылыкъдан, арив тарбиядан, арив адапдан эсе бир яхшы зат да берип болмас, дей. Нечакъы байлыкъ берип къойса да, не зат берсе де, адабны йимик, тюз тарбияны йимик яхшы зат берип болмажакъ атасы. Лап да уллу савгъат ата-анадан яшгъа, къардашларым, тюз тарбиядыр. Ва шо тюз тарбия бир-бирлерде бола яшгъа акъырмакъ булан, къоркъутмакъ булан, бир-бирлерде бола бир-бир яшлагъа тазир бермек булан, бир-бир яшлар буса арив англатсанг да, арив сёз булан да англайгъанлар бола. Ва шо арив англатмакъ, арив сёз булан етишдирмек яшгъа, шо яхшыдыр ва тарыкъдыр шону юрютмеге. Анабыз Аиша радияллагьу ангьа айта, Бухари риваят этген гьадисде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп: إن الله يحب الرفق في الأمر كله. Аллагьу Таала бары да ишлерде йымышакълыкъны сюедир, дей. Ай, яшлагъа тарбия берегенде де биз йымышакълыкъ булан уьйретсек, тарбия берсек, Аллагьу Таала бизден де рази болажакъ шо ишде. Шо йымышакълыкъ кёмек этмеген вакъти, шо заман яшны такъсырламагъа тарыкъ. Такъсырлагъанда да яшны биз гьикмат булан такъсырлама тарыкъбыз. Къабунуп яшны токъалап тюймеге деп, ондан, ой, токъалап тюйсенг де пайда болмай. Арив яшны англайгъан кюйде, алагъан кюйде яш, шолай кюйде такъсырлама тарыкъ. Сонг да, къардашларым, ата-анагъа тийишли бола яшында болгъанны сюеген къылыкъланы оьзю юрютмеге. Гьали кимге сорасанг да, мен яшыма шулай къылыкълар салма сюемен, шулай яхшы болгъанны сюемен деп айтажакъ. О сюймени сюебиз, барыбыз да сюебиз, бизин яшларыбыз лап да арив болгъанны, лап да яхшы болгъанны, арив билгенни. Тек биз оьзюбюз юрютме тарыкъбыз. Оьзюбюз гёрсетме тарыкъбыз. Ада яшлар биз айтагъан затгъа тынгламай олар. Биз гёрсетеген затгъа къарай олар. Бизин артыбыздан повторять эте. Мисал учун, атасы яшыны янында эретуруп, сигарет тарта туруп, сигарет тартма десе, папирос, сигарет тартма десе, ону яш англамай. Тек шариат якъдан сагъа борч бу айтмагъа, папирос, сигарет тартма ярамай, гьарам деп айтмагъа. Амма тарбия якъдан алгъанда, шо тюз тюгюл, къардашларым. Оьзюнг гёрсетме тарыкъсан яшынга. Уьлгю болгъан кюйде яшгъа. О саялы салафланы бириси айта болгъан. Ай, салафлар деп айтагъан адамлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманындан башлап, шу баштагъы ислам динни 300 йылында болгъан адамлагъа салафу салигь, салафлар деп айта. Шо салафланы алимлерден бириси айта болгъан, яшны уьйретген адамгъа. Ай, мударрисге алып барып берген яшын, о мударрисге айта бу адам: «Сен оьзюнгню тюз ёлгъа салмакъ булан мени яшымны тюз ёлгъа сал», — дей. Неге тюгюл эсе, о яшланы айыплары ата-ананы да ва мударрисни де айыплары булан байлавлудур. Ата-ана яда буса мударрис этеген зат, яман зат этсе де, яхшы зат этсе де, о яш ону яхшыгъа санап, о яш ону этме башлажакъ. Къардашларым, биз къаст этейик яшланы, яшлагъа тюз тарбия бермек булан, ислам динге уьйретмек булан биз болгъан чакъы, билген чакъы. Сонг да бизин гьали бары да юртларда бу гьали, межитлерде, мадрасаларда мударрислер бола, охутагъан, уьйретеген, динге уьйретеген, шариатгъа уьйретеген, Къуран охума уьйретеген. Гьалиги замангъа гёре алсакъ, гьали ата-аналар ишде бола. Ай, агьлюню сагъламакъ учун деп айтып, ишде бола. Заманы болмай, заманы болмай къарама яшлагъа. Яда буса оьзлер, ата-аналар мекенли кюйде динни билмей, яда буса шариатны билмей, яда Къуран охуп билмей. О саялы бизге борч бола яшланы шолай дарслагъа, шолай мударрислеге йибермеге. Къуран охума уьйренсин учун, динге уьйренсин учун, намазгъа уьйренсин учун. Гьали сизин Халимбекавулда да Юртубузда бир арив мадраса да бар, кёп гьафизлер де бар. Шулай эркинлик бар туруп, Аллагьу Таалагъа макътав да этип, яшланы да мадрасагъа йибермей къоймакъ айып затдыр, къардашларым. Хасокъда гьали яз вакъти, яшлар школагъа да бармайгъанда, яшлар бош вакъти, мадрасагъа, межитге йибермей къоймакъ уллу айыпдыр, къардашларым, биз бусурманлар болгъан сонг. Гьали яшланы алып къарасакъ да, булай межитлерде, мадрасаларда охуй яшлар. Школаны битгинчеге. Школаны тогъузунчу классны битген сонг, уже къоя булар. Къурангъа да барып болмай, уже сонг мадрасагъа да юрюмейген бола. Гьали шо тогъузунчу классны битген сонг, къараса, яшлар колледжлеге, вузлагъа тюше, гьар бир шагьаргъа чыгъып гете. Ва шо шагьаргъа чыгъып гетгенде, башгъа якъгъа гетгенде, шо яшны базасы, кюрчюсю ёкъ буса, шо яш терс ёлгъа гетеди. Шо яш терс ёлгъа гетеди, къардашларым. Гиччи замандан берли биз уьйретмесек, къарамасакъ, гьайын этмесек. Ва яшыбыз намаз къылмай буса, огъар уже онда нечакъы дипломлар алса, о колледжлерден, вузлардан, о дипломлар кёмек этмежек, къардашларым, намаз къылмайгъан яшгъа. Азындан алса намаз къылмакъ. Къуран охумакъны, башгъа затланы алмагъанда, янгыз шу намаз къылмакъны гьакъын алсакъ, о дипломлар бир зат да кёмек этмежек чи, къардашлар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде, Аллагьу Таала бир затны аманат этип берсе, шуну сен сакъла деп айтып, арив юрют деп айтып, оьзю де шону тарыкъ кюйде юрютмесе, аманатын ерине етишдирмесе, шо адам оьлген гюнюнде оьлежекдир дей, амма шо адамгъа Аллагьу Таала женнетни гьарам этер дей. О саялы, къардашларым, яшларыбызны охутуп, динге уьйретип, аманатыбызны ерине етишдирейик, къардашлар. Бир вакъти бусурманланы халифасы болгъан, пачасы болгъан Гьарун Рашид деп. Бу атны эшитме де эшитгенсиздир кёп. Гьарун Рашид уллу шейхге, Асмаи деп айтагъан шейхге, илмугъа да, адабгъа да, бар затгъа уьйретсин деп айтып, шо мударрисге, шейхни янына йибере яшын. Ва бир гюн гёре бу шейх адам, Асмаи деген, намаз жувуна. Намаз жувунагъанда аягъын жувагъан вакъти болгъан. Ва бу халифаны, пачаны уланы о шейхге сув тёге. Сув тёге аягъын жувагъанда. Бу бусурманланы пачасы Гьарун Рашид бу Асмаи деген шейхге айып эте. Сонг айта: «إنما بعثته إليك لتعلمه وتؤدبه». Мен сагъа йибердим дей яшымны. Сен шогъар илму да уьйретсин деп, билим де уьйретсин деп, ва сен шогъар тюз адаб берсин деп айта. «فلماذا لم تأمره بأن يصب الماء بإحدى يديه ويغسل بالأخرى رجلك?» дей. Сен дей, неге мени яшыма буюрмадынг дей, бир къолунг сени аягъынга сув тёгюп, бир къолунг тутуп аягъынгны жувсун деп айтып, неге буюрмадынг деп айып эте яшына. Шо шейхге айып эте. Яшыма неге шолай буюрмадынг деп айтып. Гьали мундан, бу хабардан биз англайбыз тюз тарбияны гьакъындан да ва алдагъы заман нечик гьюрмети болгъан алимлени. Нечик гьатта шу бусурман пачалар да шолай гьюрмет юрюте болгъан. Шолай кюйде дагъы да бир къысса эсгерме сюемен. Дёрт де мазгьабны бириси, имам, оьзю миллион гьадисни гёнгюнден билеген, атасы гиччи заманында оьлюп, оьзю янгыз оьсген, анасы булан оьсген шолай имам Агьмад ибну Гьанбалны гьакъында эсгерме сюемен. Агьмад ибну Гьанбал айта: «Мени анам, – дей, – эртен намаз болгъунча тура эди, – дей, – ва магъа исси сув онгара эди намаз жувмакъ учун. Сонг намазда жувундуруп, мени межитге эртен намазгъа алып бара эди. Намазгъа алып барып, мен намаздан чыкъгъынчагъа межитни алдында токътап тура эди анам». Неге тюгюл эсе, Агьмад ибн Гьанбал о заман 10 йыл да болмагъан, гиччи яш болгъан, анасы алып барып алып геле болгъан межитге. Шолай кюйде 16 йыл болгъунчагъа яшын анасы межитге алып барып алып гелип турду. Ва шо 16 йылны узагъындан шо Агьмад ибн Гьанбал шо турагъан шагьарында илму охуп турду. Илму охуп, уьйренип турду. Сонг 16 йыл битгенде анасы айтгъан бугъар: «Сен гьижра эт», – деген. башгъа пачалыкълагъа бар деген, илму талап этмеге. Мен сени Аллагьгъа да аманат этемен деп айтып, шолай башгъа пачалыкъгъа йиберген яшын, 16 йыл болгъан уланын анасы йиберген. Гьали мундан биз нечик уьлгю алма тарыкъбыз, къардашлар? Гьалиги заман къарасакъ, гьатта аталар да эртен намазгъа яшын алып межитге барып болмай. Агьмад ибн Гьанбалны анасы алып барып межитге токътап тура болгъан чыкъгъынча. Бизге уьлгю алма зат бар, къардашларым, бу имамны гьакъында, бу къиссада. Алимлер айта, шо имам Агьмадгъа, дей, нечакъы уллу саваплар бар буса, дей, илмуну яйгъангъа, савлай мазгьабын яйгъангъа да, шариатны, Аллагьу Тааланы шариатын гётерген саялы, шончакъы савап ону анасына да бар, дей. Анасы болмагъан буса, шолай тюз ёлгъа тюшмес эди. Бу къисса, къардашларым, бизге тарбия якъдан уллу уьлгюдюр, къардашларым. Мисал, къаст этейик тюз тарбияламагъа яшланы, мадрасагъа йибермеге, межитлеге йибермеге, биз етишдирип англатып болмагъан затланы яшгъа мударрис, учители англатсын учун, етишдирсин учун, намазгъа да, Къурангъа да, бар затгъа уьйретсин учун межитлерибизни, мадрасаларыбызны толтурайыкъ, къардашларым. Яшланы бош къоймайыкъ язда сама. Аллагьу Таала оьзю рази болгъан гьалда, оьзю рази болгъан кюйде бизге тавфикъ берсин, кёмек этсин, яшларыбызгъа тарбия берип, яшларыбызны оьсдюрмеге. Этилген ваъза-насигьат булан пайдаланма Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.